Een grijze Hilux met blauwe kenteken die foto's maakt illegaal. En natuurlijk gaan wij vragen aan Amoksi om de PG en de officier van justitie en hoofdofficier van justitie te vragen: waarom heeft die grijze Hilux met blauwe kenteken foto's gemaakt? En waarom rijdt die grijze Hilux rond en maakt foto en de politie wordt gebeld en de politie zeggen ze weten helemaal nada? Dus dat betekent dat het een illegaal handeling is. En we weten dat een bepaald groep binnen het korps van ons in Suriname, het hele goede korps van ons, binnen het korps hebben we ook illegale zitten. Binnen het korps van ons hebben we een groepje mensen werken die de wetten niet kennen. Die niet weten hoe ze moeten werken met de wetten. En die lopen alleen illegale dingen te doen. Bepaalde mensen in het korps, ze nemen ook lanti-auto met lanti-benzine en dan gaan ze naar pension. Ze gaan naar seksclub, et cetera, et cetera. Bepaalde mensen doen dat, maar dat mag niet. En vanmiddag een grijze Hilux met blauwe kenteken. Hij staat op de camera. Die man was aan het rondrijden. Was aan het rondrijden, hij reed. En ging foto's maken van een object. En ging ook andere foto's maken. Nou, ik heb, hey, Herbie Lee, Herbie Lee, arki a tori disi even. Welkom, arki a tori disi even, brother Herbie Lee. Luister even. Ik zal opnieuw beginnen. Dit gaat over een grijze Hilux met blauwe kenteken. En wij gaan Kanhai vragen om een onderzoek in te stellen waarom die grijze Hilux met blauwe kenteken foto's maakt van een object zonder bevel van de officier van justitie en zonder bevel van de hoofdofficier van justitie en zonder bevel van de RC. Betekent dat het een illegale handeling is. En natuurlijk, we hebben in Suriname hebben we bepaalde mensen die iedereen willen bedreigen. Ze willen iedereen het zwijgen opleggen en ze willen iedereen bedreigen. En daarom lopen ze illegaal foto's te maken van objecten, et cetera. Ze lopen foto's te maken van mensen, woningen, et cetera, et cetera. En dat is allemaal illegaal. Want men moet wel weten dat als je foto's wil gaan maken van een woning van iemand of van iemand zijn omgeving, dan moet je eerst toestemming krijgen van de rechtercommissaris. Je moet eerst toestemming krijgen van de officier van justitie. Je moet eerst toestemming krijgen, dus de RC, de rechtercommissaris en de hoofdofficier van justitie en de PG. En als je geen toestemming hebt, als je geen toestemming hebt van de, Rodi, ik ga je blokkeren, op anders ga ik je blokkeren. Als je geen toestemming hebt van de officier van justitie, dan mag je niet zomaar foto's gaan maken van mensen woningen of rondrijden met een grijze Hilux. Een grijze Hilux en blauwe kenteken, dan ga je foto's maken van mensen woning, et cetera. Dat is illegaal. Dus morgen zullen we Kanhai vragen om de PG te vragen en de officier van justitie te vragen welke grijze Hilux, tijdstip staat genoteerd, kenteken staat genoteerd en waarom rijdt die grijze Hilux met blauwe kenteken rond om foto's te maken. En dan rijden ze een rondje en dan gaan ze achteruit en dan kijken ze me aan en dan maken ze foto's en dan rijden ze verder. Een grijze Hilux met blauwe kenteken. En we hebben alles op camera staan, mensen. Dus morgen zullen wij het natuurlijk aankaarten bij de RC, bij de rechtercommissaris, bij de officier van justitie En we zullen het natuurlijk ook aanhangig maken bij de PG om te gaan onderzoeken wat er aan de hand is. Rodi, je bent geblokkeerd. Oké, ik heb even iemand geblokkeerd. Die kwam aandacht zoeken hier. Rodi, die is geblokkeerd. En zo meteen ga ik ook Puur Soso misschien erbij blokkeren, want wij willen hier geen kiskissi gedrag hebben van niemand. Dus als iemand niet normaal kan doen, als iemand met een kiskissi gedrag hier komt, dan gaan we de persoon gaan we blokkeren. Oké mensen, het gaat erom dat wij praten nu even over een serieus onderwerp, belangrijk onderwerp. Dus wij willen geen kiskissi gedrag hier. Als iemand hier met een kiskissi gedrag komt, die je gaat rare dingen schrijven, dan ga ik jou blokkeren. Dus dan weet je dat. We gaan verder. Vanmiddag een grijze Hilux met een blauwe kenteken. Alles staat op camera genoteerd. Kenteken staat op camera genoteerd. Alles staat op camera genoteerd. En die grijze Hilux, die ging foto's maken, reed achteruit, reed rondjes en ging foto's maken. En daarna is de politie gebeld. En de politie die zegt, ze weten van niets. Dus het is een illegaal handeling. Want we hebben bepaalde mensen in dienst bij het korps die gebruiken de ambtenarenwagens om illegale dingen te doen. Ze gebruiken auto's van de overheid om illegale handelingen uit te voeren. Om mensen te gaan intimideren, om mensen te gaan bedreigen, enzovoort, enzovoort. Er is een groepje die dat doen en dat moet onderzocht worden. Dat gaan we onderzoeken. Mensen, gaat het over het volgende nogmaals. Vanmiddag, nee, dat maakt het niks, het maakt niks uit. Geen onzin zeggen. Koffie, mevrouw Koffie Bea of Koffie. Geen rare dingen praten. Er is niets aan de hand. Ik voel me hartstikke veilig. Ik ga overal, ik kom overal. Ik voel me gewoon hartstikke veilig. Ik ben helemaal niet bang. Ik ga overal, ik kom overal. Ala sei mi e go. Maar efu wantu illegale handelingen e taki, dan wi o taki over den sani dati. Maar niet dat ik bang ben of wat dan ook. Ik ga overal. Ala sei mi e go. Na net net mi kmoto na Waterkant. Waterkant mi ben de net. Dus ik ga overal. Ik ben helemaal niet bang. Ik heb ook geen angst. Maar verkeerde dingen gaan we wel bespreken. Ala den verkeerde sani wi o taki abra ala den verkeerde sani. En un no kon taki over een bepaald persoon, no, no. Un no kon roddelen over een bepaald persoon. Dus efu wan sma kon skrifi lawlaw sani, efu wan sma kon du leki keskesi, dan mi o blokkeer a sma dati puru. Dus ala sma mag luku, yu mag arki a live, ma no kon skrifi lawlaw sani, anders ga ik je blokkeren. Hè? Dus dat na a heri sani, even kijken hoor. En even kijken. Deze persoon, Fiorel, gaan we ook blokkeren direct. Die komt ook rare dingen zetten, die gaan we ook direct blokkeren. Even een moment. Die ga ik, Fiorel wordt geblokkeerd. Rapporteren. En na rapportage, even kijken hoor. Fiorel, rapporteren. En blokkeren, reactie verwijderen. Reactie verwijderen, op hold zetten, Fiorel. Fiorel, je moet je gedragen, anders ga ik jou blokkeren. Dus geen rare dingen meer schrijven. Oké. Als je zo reageert, dan mag je blijven. Anders ga ik jou blokkeren. Dus Fiorel, doe normaal, dan mag je blijven. Fiorel. Oké. Ja, mensen, we gaan verder met het onderwerp. Vanmiddag een grijze Hilux met blauwe kenteken. Waar komt het vandaan? Uit welk hoek? En wie zaten erin? Blakaman. Blakaman zaten erin. Een grijze Hilux met... Ik ga je blokkeren, Mario. Ik ga jou blokkeren. Even nog mensen, we gaan zo verder. Ik ga Mario blokkeren. Ik wil geen kiskisi gedrag hier. Mensen die als kiskisi komen doen hier, die ga ik allemaal blokkeren. Dus Mario, oppassen, anders ga ik jou blokkeren. Wij willen geen kiskisi gedrag hier. Dus gewoon normaal doen, gewoon normaal kijken, dan mag je blijven. Als je rare dingen komt schrijven, dan ga ik jou blokkeren. Anichje Dani, Doro Dani, welkom mevrouw Dani. Wij gaan even praten kort over een aantal issues, een paar onderwerpen. Dus mevrouw Dani, jij bent ook welkom en alle anderen hier zijn welkom. En iedereen die gewoon netjes wil kijken, die mogen kijken. Maar als je rare dingen komt schrijven, ga ik je blokkeren. Ryan, ophouden, anders ga ik jou blokkeren ook. Ik haal je reactie, die is verwijderd, dus ophouden. Geen rare dingen komen schrijven hier, dat wil ik niet, anders ga ik jou blokkeren. Je mag kijken, maar geen rare dingen komen schrijven, anders blokkeer ik jou. Hè? Wij willen gewoon even rustig praten met elkaar, even onze mening delen. En kom geen rare dingen schrijven hier, want dit gaat niet over families, dit gaat niet over geroddel over mensen. Na wan belangrijk sani mi wani taki dya nanga mi followers. Dus yu mag luku, ma efu yu e kon taki lawlaw sani, dan mi o blokkeer yu puru. Oké? Alright. Oké mensen, het gaat over het volgende. Goedenavond iedereen, nogmaals, goedenavond. Een grijze Hilux. Een grijze Hilux vanmiddag. Een grijze Hilux vanmiddag. Met een paar blakaman erin. Ze reden langs met blauwe kenteken. Een grijze Hilux met blauwe kenteken. Ze reden een rondje. Toen reden ze achteruit. En toen gingen ze foto's maken. En ze reden achteruit. En daarna reden ze heel langzaam weg. Een grijze Hilux met blauwe kenteken. En wij weten dat binnen het korps zijn er een paar bandieten, de goede niet nagesproken, maar er zijn een paar bandieten binnen het korps. Ze gebruiken wagens van de overheid om rare dingen te doen, om illegale handelingen te plegen. We hebben ook gehoord over een overval te Afobakaweg met, hoe heet die pick-ups? Muskos, no? Muskos of Mus. Jullie weten wel, die ene overheid, a pick-up san de overheid lantiman e rij furu. Tu fu den wagi dati, volgens mi was wan weti wan nanga wan blaka wan, of wan weti wan nanga wan blauw wan. Den wagi dati na overheid abi den wagi dati. Anga tu fu den wagi dati den man go pleeg overval dati sei na a se fu Afobakaweg. Na lanti wagi de drape. Juist den Musko. Den Musko wagi, tu Musko wagi go pleeg overval dati sei na a se fu Afobakaweg. Tu Musko wagi, èn den wagi dati na lanti wagi. Ma te leki now, justitie no sabi ete suma na den man dati san go pleeg den sani dati. Ya, bedankt. Den Musko wagi mi e bedoel. Ma a tori now eigenlijk, dat vanmiddag, dat wan lanti wagi, wan grijs Hilux met blauwe kenteken, dan mi ben de na wan presi, dan pe mi ben de na a presi dape, dan a grijs wagi, a grijs Hilux, nanga blauw kenteken, ya, bedankt, den Musko, ya, den Musko wagi. Ma a wagi fu tide vanmiddag was geen Musko, disi ben de wan Hilux, wan grijs Hilux nanga blauw kenteken. Dan a wagi disi rij, dan a wagi e meke foto, dan a wagi rij achteruit, dan den man luku mi, dan den man rij baka achteruit so, dan den man rij gwe. Èn na soso blakaman ben de ini a wagi. Soso baaka buba ben de a ini a wagi. No wan Hindustani no ben de a ini a wagi. Èn a wagi na wan blauw kenteken, a wagi disi. Ma a wagi van vanmiddag ben de wan Hilux, wan blauw, wan grijs Hilux. A de tapu camera. Kande tamara mi o post en meki un si. Want a wagi de tapu camera. Dus den man disi, dan a punt eigenlijk now, na dat a moksi, wi o stel a moksi bepaalde vragen, meki a moksi onderzoek luku, suma na den man binnen het korps san e rij e intimideer burgers. Want den skowtu no sabi niks, openbaar ministerie no sabi niks. Dus dan den skowtu mu onder, PG mu onderzoek, suma na den man san e gebruik den blauw kenteken fu lanti, nanga blauw, dus blauw kenteken fu lanti, vanmiddag wan grijze Hilux, dan den man e gebruik den lanti wagi, dan den man e rij e intimideer burgers. Èn den normale skowtu no sabi niks. Openbaar ministerie no sabi niks. Dati wani taki, Den man e gebruik den lantiwagi illegaal, e rij, e intimideer burger. E yagi skreki, e yagi frede gi burgers. Èn a sani dati a mus stop now. Wan brada fu mi, wan mati fu mi, meneer Newara. Newara abi lasi owktu fu den sortu man dati. Den man e rij nanga lantiwagi, blauw kenteken, dan den man e intimideer burgers. Den man e go tapu skreki gi burgers. Èn a sani dati is illegaal, het is onrechtmatig. Èn a moksi mu onderzoek, nanga a PG mu onderzoek suma na a bende san e du a sani dati. Want a wagi van vanmiddag, wan grijs Hilux, a kenteken a de tapu camera, a wagi de tapu camera. Dus kande tamara mi o post a wagi disi, dan wi o si a oto disi, dan wi o sabi precies suma abi a wagi dati. Want waarschijnlijk a wagi disi na wan fu den lantiwagi san den man e tank gratis na OW. Den man e teke benzine gratis na OW. Dan buiten werktijd, dan den man e teke den wagi disi, den lantiwagi disi, dan den man e rij e tapu skreki gi burgers. Den man e rij e intimideer burgers. Èn a gedrag dati mus stop. Want a volk disi no stem poti wi dape fu e rij e intimideer burgers. A volk disi no stem poti wi dape fu e rij e plei ogriman gi burgers. A volk disi no stem poti wi dape fu wi e teki den blauw kenteken, grijze Hilux nanga blauw kenteken. Wi e teki den wagi dati, dan wi e rij e koiri, e tapu skreki gi burgers. A volk no stem poti unu fu du den sani dati. A volk no stem poti unu dape fu e rij e koiri, e yagi skreki gi blakaman of e yagi skreki gi tra volk. Newara, Newara srefsrefi abi lasi fu den man disi. Èn ala den sani disi na wan illegaal praktijk. Èn a grijs wagi fu tide, a grijs Hilux, a wagi dati na wantu blakaman ben sidon ini sei. Eentje, wan fu den ben abi piri ede, wan fu den ben kaal. Dan den man e rij, dan den man e rij achteruit, dan den man rij vooruit baka, dan den man rij achteruit. Dan baka dati dan mi bel wan speciale eenheid. Mi bel wan speciale eenheid, dan mi aksi den man taki: "Ei, so wan wagi, so wan wagi, yong. Fa a waka nanga a wagi dati?" Den man taki: "A wagi dati na wan lantiwagi, ma a wagi dati hoort, is geen politieauto om te patrouilleren." Mi bel wan speciale eenheid, dan mi aksi den man, want yu sabi mi abi ala den contact dati. Dan mi bel wan speciale eenheid, dan mi aksi den man taki: "So wan wagi, so wan wagi, wan grijs Hilux, so wan kenteken, so wan kenteken. A wagi e rij dya nownow, a wagi rij vooruit, a wagi rij achteruit. Wantu blakaman de ini sei." Dan den man e luku, dan den man e meki foto. Dan mi bel wan speciale eenheid. Dan mi aksi den man taki: "Fa a waka, un sabi a wagi dati?" Den man taki: "No, den no sabi a wagi dati." A wagi dati, a kan de wan man san e wroko na ROGB, a kan de wan man san e wroko na SWM, a kan de wan man san e wroko na OW, a kan de wan man san e wroko na EBS. Èn na gewoon lanti kenteken. Èn den man dati no mag rij spioneer of rij meki foto's fu sma, et cetera, et cetera. Den man no abi a bevoegdheid dati. Wi e si san den man disi e du, mensen. Dus den man disi eigenlijk, a sani san den man disi e du, a sani san den man disi e du, den man disi na illegaal sani den man disi e du. Èn den man, nee, overal heb ik camera, Nick. Overal heb ik camera, Nick, Dani. Ik ben helemaal niet bang, want zo meteen ga ik weer weg. Ik ga naar Latour. Ik ga daar patat eten bij Latour. Mi na ala sei mi e go. Dadelijk mi e go na Latour, mi e go nyan patat dape. Mi na ala sei mi e go, mi no e frede niks. Ik ben helemaal niet bang. Maar wi e taki abra a tori. Wi e taki abra den tori san e psa, èn wi e taki abra den illegaal sani san den man disi e du. Èn den man disi mu tapu nanga den illegaal sani dati. Want san na a sani, den man disi mu sabi taki a volk no stem poti den dape fu e du den illegaal sani disi. Èn na wan klein groepje e verpest en gi a heri, gi ala den man. Want A korps fu Suriname is niets mis mee, ma wantu verrotte appels de inisei san e du den sani disi. Want a grijs Hilux, a grijs Hilux san rij psa tide, dan den man rij achteruit, wan grijs Hilux nanga blauw kenteken. Den man rij kon, den man rij achteruit, den man rij gwe baka. Dan mi bel wan speciale eenheid fu mi san mi abi na lanti, dan mi bel den man, mi aksi den man taki: ei, sowan wagi, sowan wagi, sowan kenteken, sowan kenteken. Den man taki: no, a wagi dati, a wagi dati un no sabi a wagi dati, un no sabi a wagi dati, a wagi dati na wan man san e wroko. Na wan man san e wroko na EBS, wan man san e wroko na SWM, wan man san e wroko na ROGB, wan man san e wroko na OW, wan man san e wroko na wan fu den ministerie dape, wan man san e wroko na SWM, na wan fu den sortu man dati abi a wagi dati. Den man sori mi. Na wan fu den man dati abi a wagi dati. Ma san na a sani, dan den man e teke den wagi dati, dan den man e du onderzoek illegaal. Den man e teke den wagi dati, dan den man e rij e plei skowtu, den man e rij e tapu skreki gi burgers illegaal. Èn san na a sani now eigenlijk? A problema, den man disi, mi mati Della srefi doro, Della, welkom, binnenkort wi o plei poku yere, Della. Ai, welkom, Amy Martinez, teke en rustig yere, dan yu sabi dan mi no o blokkeer yu. Want nownow a no sma tori un kon taki, a no family tori un kon taki dya, dus teke en rustig, dan mi no o blokkeer yu. Dus Herbilei, yu nanga Dani Blom, un denki a tori disi, luku even. Emily Felanti srefi de dya, a nicht nanga wantu tra sma, konikoni sma de dya. Un denki a tori luku disi, un denki a tori luku disi even, den illegaal sani san den man disi e du. Dus a wagi, a grijs Hilux, want mi no e pleeg no wan strafbare feit. Ik heb drie telefoonnummers. Ala den drie telefoonnummers fu mi, skowtu mag arki den af. Ala gado dei skowtu mag arki mi telefoonnummers af. Plus mi no e koiri nanga weredeman, mi no e go ini dipi nanga weredeman, mi no e du den sani dati. Skowtu mag arki mi telefoonnummer. Ik heb drie telefoonnummers. Eén van Telesur nanga twee van Digicel. Skowtu mag tapu mi telefoon af, skowtu mag arki mi telefoon af. Mi no e du no wan illegaal sani. Èn den oso pe mi e tan ook tu, skowtu mag go poti camera e film. No wan sma no e kon na mi na bezoek, mi no e kisi bezoek ook tu. Dus mi no e du no wan illegaal handelingen. Dus te yu wani intimideer, efu yu e rij intimideer, yu wani rij yagi skreki gi sma, un mu tapu nanga den illegaal sani dati. Un mu tapu nanga den illegaal gedrag dati, omdat un no sabi den wetten, un no sabi den regels, un no sabi fa den wetten e wroko, dan un e rij e du den sani dati ini a kondre disi. Un mu tapu nanga a sani dati. Want tamara, a kenteken san ben rij vanmiddag, a grijs Hilux, wan grijs Hilux, wantu blakaman ben sidon inisei, wan piri ede wan ben de inisei ook tu, want a camera dati e film dwars go ini ala wagi. Un de tapu a camera, eerder na so den man ben sende wan weti pick-up, wan weti pick-up nanga wan rasta, nanga wan kaalman. Den man ben rij go kba ergens na wan oso fu mi, den man ben rij go, den man go film sani, poti tapu internet, film, poti tapu YouTube. Dus den man disi e schend ala den rechten fu den blakaman. Den man disi e schend ala den rechten fu den Hindustani, den Yapanesi ini a kondre disi. Want den sani dati no mag. Den sani dati na privacy schending. Te yu wani teke yu Hilux nanga yu blauw kenteken fu rij go film sma oso of rij go meke foto, rechter-commissaris mu gi yu toestemming. Ma den donman disi no sabi. RC, rechter-commissaris mu gi yu toestemming. Ma den donman dya no sabi. Hè? Officier van justitie mu gi yu toestemming, ma den donman dya no sabi. Ala den man dati mu gi yu toestemming, noso yu no mag teki wagi, rij go meke foto fu sma oso of rij go film omgeving. Den don sani dati, un mu tapu nanga den sani dati. En daarom moro ala gado dei mi e bribi moro dati den man disi no go na skoro. Want daarom den man disi no sabi den wetten, den man no sabi den regels. Fa yu kan teki wan grijs wagi, yu e teki wan grijs Hilux, dan a grijs Hilux dati, dan yu e rij, Viorel, ophouden, anders ga ik je blokkeren. Ik vraag je netjes, hè, AUB ophouden. En Martinez ook, AUB ophouden, anders ga ik je blokkeren. 2024 un no e kosi sama moro, dus ik vraag jullie netjes. Viorel en Martinez, Amy Martinez, AUB, ophouden, anders ga ik jullie blokkeren, anders ga ik jullie verwijderen. Ik heb geen zin, sorry hoor, maar mi no wani kosi sma, dus ophouden, anders ga ik jullie blokkeren. 2024 wi no e kosi sama moro. Dus u gedraag u rustig, anders mi o blokkeer wi. Bedankt. Ya mensen, dan a tori san wi e gi dya. Dan a grijs Hilux nanga blauw kenteken, dan den man e rij e tapu skreki gi burgers, den man e rij e plei ogriman gi burgers, terwijl rechter-commissaris no gi den man toestemming. Maar den man no sabi niet eens dat rechter-commissaris moet gi den toestemming. Dat weten ze ook niet. Zo dom zijn deze mannen. Zo dom zijn ze. En den man dya mus sabi bunbun. Den man dya mus sabi bunbun. ABOP anga VHP mus sabi bunbun. Dati a volk no stem poti den man disi fu den sani disi e pasa ini a kondre disi. A volk no stem poti wi fu wi de dape, dan den sani disi e psa ini a kondre disi nanga a volk. A volk no stem poti unu fu den sani dati. A volk no stem poti unu fu de ini a kondre disi e suku fu tapu skreki gi ala sma. E yagi skreki gi ala sma. Iedereen moet bang worden. Ala sma mus e frede unu. A volk no stem poti unu fu den sani dati. Wi e schend ala den mensenrechten, wi e schend. Ala den mensenrechten wi e schend. Ala den mensenrechten wi e overtreed. Ala den mensenrechten wi e vertrap. A volk no stem poti unu fu den sani dati. ABOP anga VHP, un tu man. A volk no stem poti wi dape fu e meke den sortu illegaal sani disi e pasa. Wan blauw kenteken san e wroko na SWM, san e wroko na ROGB, san e wroko na EBS, san e wroko na OW, die helemaal geen agent is, die helemaal geen politie is, die ook helemaal geen bevel heeft, die geen toestemming heeft van de rechter-commissaris, geen toestemming van de officier van justitie, dan wi e teki den wagi dati, dan wi e misbruik so bun blauw kenteken, dan wi e rij in wijken, dan wi e tapu skreki gi burgers, wi e rij in de wijken, dan wi e meke foto's, wi e rij achteruit. So bun, burger mu denki ORB, fa den e kari den man, burger mu denki ORBT, burger mu denki ORBT, et cetera. Terwijl na soso illegaal sani den man disi e du. Soso illegaal sani den man disi e du. Den man e teki den wagi fu EBS, den man e teki den wagi fu SWM, den man e teki den wagi fu OW, den man e teki den wagi fu ROGB, den blauw kenteken, den Musco, den Hilux nanga blauw kenteken, den D-Max nanga blauw kenteken, den man e teki den wagi dati illegaal, dan den man e rij in birti en zo, e tapu skreki gi burgers, e intimideer burgers, e yagi frede gi burgers. Dat is crimineel gedrag. Den sani dati na criminelen e du den sani dati. Mi abi a kenteken, èn a wagi de tapu camera. Mi o sende en gi Kanhai, meki a studeer a sani disi luku. Èn mi o taigi Kanhai, meki a dini wan klacht in na a PG, nanga a officier van justitie. Ma mi wani begi wi grantangi, un no du den sani dati moro. Het is illegaal. Un no du den sani dati moro. A volk no stem poti unu dya fu kon pina a volk. A volk no stem poti unu dya fu e teki blauw kenteken, Hilux, grijze Hilux, blauw kenteken, dan wi e rij e plei ogriman in den wijken. A volk no stem poti unu dya fu e teki Musco wagi, nanga Hilux, grijs Hilux, blauw kenteken, dan wi e rij e plei skowtu in de wijken. Terwijl den wagi na EBS wagi, na SWM wagi, na ROGB wagi, na OW wagi, ma wi e teki den wagi dati, dan wi e rij, son fu den wagi na Staatsolie wagi, ma wi e teki den wagi dati, dan wi e rij e lontu, dan wi e plei skowtu, wi e plei RBT man, dan wi e tapu skreki gi burgers, wi e yagi skreki gi burgers. Un tapu nanga den sani dati, a illegaal. A volk no stem poti unu fu kon du den sani dati dya. A volk ai Musco, den Musco wagi, wan aantal Musco wagi nanga wantu Hilux nanga wantu D-Max blauw kenteken. Dan te yu bel den speciale eenheid, dan den man e taki no, a wagi dati un no sabi a wagi dati, a wagi dati na fu EBS, of a wagi dati na fu SWM, of a wagi dati na fu ROGB, of a wagi dati na fu RO, of a wagi dati na fu OW, of a wagi dati na fu Binnenlandse Zaken, na fu Buitenlandse Zaken. Ma den man e teki den lanti wagi, de goede niet nagesproken, ma bepaalde fu den man disi, den man e teki den lanti wagi, dan den man e rij go na Short Time go nai. Den man e teki den lanti wagi, dan den man e rij go na club go nai. Den man e teki den lanti wagi dati, dan den man e plei skowtu in den vrije tijd. Den man e teki den lanti wagi dati, dan den man e plei FBI, CIA in den vrije tijd. Den man e teki den Musco, bepaalde Musco, blauw kenteken, son leisi met kenteken, gele kenteken, want sowan fu den abi gele kenteken ook tu. Nanga den Hilux, grijze Hilux, D-Max, den lanti wagi den man e teki, dan den man e rij in wijken, e plei skowtu gi burgers, e tapu skreki gi burgers. Dan te yu bel den speciale eenheid, dan den man e taki no, un no sabi niks, un no sabi den wagi dati. Dus den man disi na illegaal sani den man e du, na crimineel gedrag de dape. Oten wi o tapu anga den crimineel gedrag dati, wi e broko Sranan, yongu. Wi e broko a kondre Sranan. A volk no stem poti unu dape fu du den sani disi. A volk no stem poti unu dape fu e du den sani disi nanga a volk, ABOP nanga VHP. Wi abi fu controleer den sani disi. Den sani san e psa na Juspol dape. Want ondro Juspol, de goede niet nagesproken, ma bepaalde man de dape, in den man vrije tijd den man e teki den wagi e rij e go e tapu skreki gi burgers. Zonder toestemming van de rechter-commissaris. Zonder toestemming van de RC. Zonder toestemming van de officier van justitie. Zonder toestemming van de inspecteur. No wan bevel no de. Ma den man e teki den wagi e misbruik. ABOP anga VHP, den sama no stem poti unu fu den sani disi ede. A volk no stem poti unu fu e du den sani disi anga a volk. A volk disi no stem poti unu fu e pina a volk disi a pina disi. Mi Benny Miranda, mi no de bezig nanga crime. Enigste sani san mi e du, mi e gi mi mening vrij tapu Facebook, mi e gi mi mening vrij tapu internet, dati mi e du. Ik heb drie telefoonnummers. Allemaal geregistreerd, nanga den mi e wroko. Te mi abi wan sani fu taki, dan mi e kon taki live. Skowtu mag tapu mi telefoon af, den mag tapu mi telefoonnummers af. Yu no o si mi nanga criminelen. Mi no e teki waka anga criminelen. Yu no o si mi anga criminelen. Mi no e go pe criminelen de, mi no e du den sani dati. Dus efu yu wani volg mi, efu yu wani tapu mi telefoon af, yu mag tapu mi telefoon af. Yu mag volg, yu mag du san. Ma yu no mu e rij illegaal, dan yu e go meki foto, dan yu e plei RBT, yu e plei skowtu, yu e plei ogriman, yu e wani tapu skreki gi burger. Un no mu du a sani dati. A grijs Hilux fu tide, mi abi en tapu camera, a kenteken, ala sani de tapu camera. Ik zal door de vinger kijken deze keer. Ma un no mu du en moro, efu un du en moro, mi o expose wi. Mi o expose wi poti tapu internet, tapu Facebook. Èn a tra weti pick-up san ben go rij go film wan oso fu unu ergens wan presi. Wan rastaman ben de ini a pick-up dati nanga wan kaalman, blakaman. Soso blakaman yere. Soso den eigi sama fu mi. Denk ik, want na baaka buba ben du en. Wan weti pick-up, wan rastaman anga wan piri edeman, den man ben rij lontu, e meki foto fu oso, e film oso. Baka dati den man nanga a Intercity, pet, den man go poti sani tapu Facebook, tapu YouTube, tapu internet. Dus a man Intercity infiltreer go ini ABOP, enke bigi bigi. Dan den man disi e de dape samen nanga a man dati, e du omen sani nanga baaka buba, e du omen sani nanga blakaman. Ma Intercity no e fight den eigi man fu en. Intercity, pet, a man disi ben e fight Bordeaux vroeger. A man ben e fight Atompai. A man ben e fight Prade. A man ben e fight Nerkes. A man ben e fight Milano. A man e fight Miranda. A man e fight, a man ben e fight Amafo. A man ben e fight Poki. A man ben e fight Dan un sa. A man ben fight Hellings nanga Gentle. Teri, na 12 sama kaba, soso blakaman. 12 sama kaba, soso blakaman san Intercity Pets ben e val lastig anga fake accounts. Saide Intercity Pets no e go val den eigi sma fu en lastig? Saide a no e du a sani dati? A man ben e val Asabina lastig ook tu. Ini den fake groep fu en, Bravo Opoi nanga Abob Marowijne, want na Intercity abi den fake groep dati. Nanga a tra fake groep fu den Suriname Observer of Suriname Observeer. Soso den fake, a den groep dati den man e gebruik. Èn ini den groepen dati, na soso blakaman den man e val lastig. Tuurlijk. Misrefi mi e taki miti blakaman, mi e taki miti den blakaman fu mi fu Abob ook tu, mi e taki miti den man. Ma omdat den man na mi eigi sma de dape. Mi lai famiri a ini Abob, omen nichten mi abi dape, omen neven mi abi dape, omen omu mi abi dape. Mi lai famiri dape, dus mi mag taki miti den man, probeer fu sori den man, meki den man drai anu para boto. Bika Abob de dape a ini regering, enke gaan bigi bobo, den man de dape a ini regering. Dan un abi a baala fu mi dape, baa Bravo de dape, dan a man de dape, dan a man e taki. Eeye. Wij blijven tot 2025, wi e tan. Èn fu Gado wani 2025, daarna wi e go doro ete gewoon anga a sem beleid. Dati Bravo e taki. Dan mi mag taki a sani dati, omdat ik vind dat baa Bravo, eigi baaka baala fu mi, a man de dape enke gaan bigi bobo, dan a man e taki gewoon, ya, wi e tan te einde 2025, wi e tan, èn baka 2025 wi e go doro. A dati Bravo e taki. Èn den uitspraak dati, winsi yu na mi sisa, winsi yu na mi baala, winsi yu na mi omu, winsi yu na sama, efu yu fout, mi o sori yu dati yu fout. Efu yu fout, mi o sori yu dati yu fout. Mi dati e krutu leti fasi. A no mus de so taki omdat yu na mi sisa of yu na mi nicht, dati te yu fout mi no o taki. Efu yu fout, mi o sori yu dati yu fout. Mi na so mi e wroko. Ma mensen, oké, tot zover. Na a tori dati un ben kon taki even. Dus ala sma mus sabi taki Miranda, mi na so mi de. Winsi yu na mi brada, winsi yu na mi nefo, winsi yu na mi p'pa, winsi yu na mi m'ma, winsi yu na mi bigi nefo, of winsi yu na Gadu, efu yu fout, mi o sori yu dati yu fout. Mi o taigi yu dati yu fout. Mi na so mi e wroko. Mi no e slijm no wan presi. A moment te yu fout, mi o sori yu dati yu fout. Mi na so mi e wroko, dus dan yu sabi a sani dati. Dus mensen, dati na a heri tori san un ben kon gi eventjes. En natuurlijk, na leki fa mi taki, den man san e rij e du den illegaal sani, e plei skowtu, e plei RBT, e du den illegaal sani, un mu tapu. PG o sooto wi, wi o sooto, want den sani san wi e du dape, omdat un no sabi den wetten, un no sabi den wetten en regels, un no sabi den sani dati, en na daarom wi e du den don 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 sani dati a ini a korps. De goede niet nagesproken. Want yu abi geleerde a ini a korps. Yu abi bunbun geleerde a ini a korps, san no o du den don don sani dati nooit. Luku, laatst mi miti inspecteur, mi miti a man laatst. Dan mi anga a man, dan wi e gi wan pikin toli eventjes kort. Dan wan man enke inspecteur, na man fu respecteer de dape. Want yu e si taki inspecteur, a man dati a no wan muizes en hoofdes de dape. Inspecteur, a man koni, a man abi ferstan, a man sabi fa den wetten e wroko. Mi na den sortu man dati mi lobi. Na den sortu man dati mi lobi. Ma yu abi omen tra dondon man dape, den man no sabi leisi Nederlands niet eens. Te a man komoto na Fransei kon dya go toon skowtu dape nownow plotseling. Te a man komoto na Fransei kon dya go e wroko na overheid dape. A man no sabi leisi Nederlands, den man no sabi taki Nederlands. Dus den man no sabi den wetten en regels fu unu. Ala den man dati den man teke poti a ini korps, den man teke poti na omen ministeries. Dan na den man dati e teke den lantiwagi. Na den man e teke den lantiwagi, den blauw kenteken, e rij buiten diensturen. Buiten diensturen, dan den man e teki den wagi dati, dan den man e go tanken na OW, dan den man e rij, e patrouilleer illegaal, e val burgers lastig. Un mu tapu anga den sani dati, na criminelen e du den sani dati. Criminelen, de goede niet nagesproken. Un mu tapu anga den sani dati. Mi o melde Kanhai, èn a grijs Hilux nanga a blauw kenteken, mi o sende en gi Kanhai, meki a sende en gi a PG, a procureur-generaal, meki a sende en gi a hoofdofficier van justitie, meki a waarschuw den man dati, dati meki den man bigin stop anga den illegaal sani san den e du dape. Want het is niet goed. Mi, efu yu fowtu, mi o sori yu, winsi yu a mi brada, winsi yu a nefo, winsi yu a omu, winsi yu na mma, winsi yu na ppa, efu yu fowtu, mi o sori yu. Efu yu fowtu, mi o sori yu. Oké mensen, na dati na a heri tori. Ik ga jullie groeten, fijne avond. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het luisteren. Nownow de, mi dati o go a Latour, go nyan wan patat. Mi o go a Latour go bai wan patat nyan, want ik heb trek, ik heb een beetje honger. Dus mi o go a Latour go bai wan patat nyan, eventjes. Ik ga jullie snel weer groeten, we praten snel weer verder. Groetjes, bye bye, one love. Yolanda, Yolanda Kodo, Yolanda Kodemusu. Yolanda Kodomusu. Fa a e go anga a baala fi yu of a neef fi yu, baa Kodomusu di de a ini DNA dape? O ten den man disi o opo den mofo taki gi a volk? Want a soi enke ala den man mofo plak tapu. A soi enke ala den man mofo plak tapu. Sisa Yolanda Kodomusu. O ten den man o opo den mofu? Want den DNA-leden na a volk stem poti den dape fu den wooko gi a volk. Den no de dape fu du taa sani. Hè? Maar ja, oké, is goed mensen. Groetjes, bye bye, one love. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het luisteren. Ik ga jullie groeten, one love. En wij zullen doorgaan met de waarheid. Wij zullen doorgaan met de politieke realiteit. Wij zullen doorgaan. Oké. Wan sma e taki ya dati Kia na leiman. Oké, mi no sabi efu a man na leiman yere. Mi noiti, a man no lei gi mi ete. Kia no lei gi mi noiti ete. Dus mi no, wan sma e taki ya dati a man na leiman. Oké, ma mi no sabi efu a man na leiman yere. Baa Kia, baa Inspect Kia, a no mi taki a sani dati yere. Mi si wan sma e skrifi ya dati Kia na leiman, maar ik weet het niet hoor. Mi noiti, a man no lei gi mi, dus mi no man kari a man leiman yere, mensen. Oké. Yu sabi mi no e lei gi sma toch. Ja, maar oké, jij weet beter, jij weet het beter. Maar ja, dati mi no sabi yere. Oké mensen, bedankt voor het kijken. Een fijne avond, groetjes, bye bye, one love, ciao.